Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарасси, патшалӑх программисене хутшӑнса пулӑшу илесси. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинчи аграри ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн пайташӗпе Виктор Кидяевпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче калаҫрӗ. Чӑваш Енре аграри тытӑмӗ пысӑк утӑмсемпе аталанса пырать. Ҫакна эпир хамӑр куҫпа пӑхса ӗнентӗмӗр. Симӗс кавирпе витӗннӗ тыр-пул уйӗсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Хула-ялсем аталанса пыраҫҫӗ, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинчи аграри ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн пайташӗ Виктор Кидяев. Республика Пуҫлӑхӗ чӑннипех те ял хуҫалӑх пайне ҫирӗплетме сахал мар ӗҫ тунине асӑнчӗ. Ҫапла муниципалитетсене тӗрев пама республикӑн пӗрлештернӗ бюджечӗн тӑкак пайӗнче 57 миллиард ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 2017-мӗш ҫулхинчен ку 10,70 процент пысӑкрах. Хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев федерацин Атӑлҫи округӗнчи Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин транспорт управленийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Бережной полковникпа тӗл пулчӗ. Ертӳҫӗсем «Хӑрушлӑхсӑр хула» программӑпа килӗшӳллӗн транспортсемпе ҫыхӑннӑ объектсенче саккунсен йӗркине ҫирӗп тытса пымалли ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ.